Naimbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, na income na pili ay tampok dito ilaing channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Biglaan na iti panagawid ko iti probinsya, Mr. De Los Reyes. At na napatag nga si Kaswag. Intong dandani ko man malpas ti pabrika, ti panagsublik iti Ilocos. Aglalo, ada pagtultulagan mi ni Vincent. Kasta ka ni. Sige. Agkikita tayo tulang aron ni Jayon. Wan sir, ado pa tinaskan nga si Kaswag. Bye. Talagang inran tampay nga intrang ka ti ritaw ti opisina. Ano ti sasawa, Margot? Makita mo't ngagmay-may sa... apay nga ka? Sino ti kinasaritam iti cellphone mo? Ni Mr. De Los Reyes. Ang mga nanyamanin ti panunutam. Hala, sugmatak man pa ni Jack. Ang mga nood na napatay kay Bagana. Hello, Jack. Anya? Apay, anya tinapasama ka ni Lisbeth? Saan nakapagpungturan, Jack? Inala ka ang bodyguard ti anak ko. Anya ti serving ay mawag ka, no di mo i-detalyen o anya talaga tinapasamak? Pintot bigat. Handa akong di tayo Ilocos. Kat agsagana ka. Anya ti kunam, Amir? No, Jack pa'y imay dito yung opisinam. Jack kumamanan na amuan amapan ka ije Ilocos asaan kang pakada. Inulit mo manen? Saan nakabiyangan? Abangan no sikat ipagpupungtotak. Amir! Abangan no ita na kayat mo makita no kasano at nagpungtot, ha? Nakabutbutin kayong nagpungtot ni Amir. Onya? Landag iti mata na akaslada isang buwan na nga po eh. Makapungtotak iti na Jack. Agsangsangit kano ti anak ko ang nagpupok iti kwarto na. Kunak man no nagpipiknik da kada Adel pakin honesto iti yate. Day tanga rod. Saan da nga tanga amo na apay ang nagsangsangin ni Lisbeth? Amo ni Jack tiga po na. Ngam no apay akaslan nakasiper tingiwat na. Apay ngagsangsangit ka. Anya din na pasama. Amaan. Sinurop na ni Leslie talaw, di tayal daw. Tayo mawag kang kuha na ni Victoria. Saan nakakano mawagan? Nakapsot kami ti signal Jayate, Ama Dinong. Nagdadakil pa ti daluyon. Natagtagay na nakakano ni Mama, magsangsangay ka nagpapaarayat. Mga nagparik na kin na Victoria tinapasamak. Ay, anya napasamak. Si kalangan ti mangilawlawag kini amang tinapasama ko, Nesto. Ama Dinong, amon ni Lisbeth nga agayan ayat kami kini Adelfa. Tinanggap na itapak ni Adelfa iti taap. Anya? Nawis na kayo, ngagpiknik iti ate. Tapno dangran na ti apo ko, kasta. Wan nga rod, Ama Dinong. Linano na ti amin. Naimbaglayangan, tadimtang matlaang ni Manong Jack. Kat tinulungan na ka na nga nawakin ni Lisbeth. Ay, Diyos sa banda nga ase. Dandani gaya mo na sagma, kinapintas nga po ko. Makaamon ni Amir. No pumanaw. Nawaya kami kini Dominic amang ipapas iti iliw mi. Nung urayan niya nga oras, saan nakamababalaw ni Amir? Talaga at yakon marik na ti panangipatig na kanyag. Ang mabiit lang. Anya, di pa kayo naigan da honesto ken Adelpa iti panagsangsangit ni Lisbeth. Amu namatlagayan ta sangit ni Loka.
Lumbagan dagiti mata, mapok. Sumardeng ka ngagsangit. Dimdangan ti pagbutbut nga ka mapasama ka, Amang. Awan, palimod na din tulumtaw. Sana makno ni Lisbeth asyak tinayat ni Onesto. Pudno, napimpintas ni Lisbeth. Bakbak nang. Sana marukod tinadari sa ingayat di kinapintas kan kinabakna. No di ka titi kinasinaw ti puso. Namuyol ako mano niya ti marikrik na kita, Amang. Manadlading itanak. Tsaka mo. Tsak maawatan no apay amasyanak ni Lisbeth. At adama sakit anak. Gapoy ti asikan ko na. Namabalin. Tsak kayat nga dagsagsaga pagapukan niya. Itay pa nga agri-ring ti cellphone ni Lisbeth. Yung saan nakakayat asong batan. Makapong tutakmanan ka ni Jack. Wala tinulagan nga ta ni Lisbeth. Apa nga inawagan na. No di nakayat nga baga kanyak tinapasamak. Tapno ipakamo na laeng agsang-sangit ti anak ko. Nagpupok ka no iti kwarto na. Kasanon, no gandatin na tagpakamatay. Saan namat nga tang aramidan dahil ta? Oh, anak. Mas nadyakon am-am mo ti anak ko. Mapatay ko dahil jajak no kaskasano. Igat lakuman, tapno makapan ako na di Ilocos. Oh, ni man gayam honesto ti pagdamagak. Awagak. Wan, magdamagakin ko na. Ano ita? Nagringan ti cellphone na. Hello, sir. Ibag Arabiyo. Jack amon no da napintas iti da ito Arabi eh. Sir? Jack magustuhan timpadamag ni Jack kanyak. Agsangsangit kano ni Lisbeth na nagpupok iti kwarto na. Saan ka diyan nagkukuyog kayo? Nagpiknik iti yate? Wen, sir. Hanggang saan kami nagbayag. Dadakkel namin dagiti dalo yun. Saan nagagangay kanyak na ito apasamak? Idilangan nagsina kami ka ni Loribel ang nagsangit ni Lisbeth. Sir? Sir, dito lang, tika pa alam ng ibalikas, ha? Mabit lang. Dadakkel lang iti daluyon ko nam. Di mo ibaga. Adandanin nalmas ni Lisbeth. Diyak ka mo, sir, no? Kasanong ibagag kada kayo? May isa ka pa'y honesto. Apay amasapol nga gilimod ka kanyak, ha? Masayang lang ti oras ko. Oh, ningata Adelpha. Amangan no may sapay dahil siya babay. Anya nga taya ti problema. Nalamis launin dito iruar. Ibusak langan dito kapik. Sumurag ako niti kwartok. Ni Madam Marcot. Agturong dito ayan ko. Naglamis dito ruar, Benji. Saan ka kadi malamit? Masapan sa nga agluwas kayo inton bikat. Ibusak langan dito kapik. Mapana kong maturog, Madam. Mabiit laan. Ada kayat ko adamagan. Anya tinadnadlaw yu, ide adda tayo ide Ilocos. Maipapan iti, anya, Madam. Malagip mo pa'y di pan nakakita kini Onesto, nga da kadwa na babae. Saan nga, ni... Dayjay? Madam? Ay, kaasimot ni Lisbeth. Napintas kan baknang. Saan nga iso tinayat na? Kwa, Madam. Sigun
Kanidya kita'y nagsarita da kini Amir. Agsangsangit ka na ni Lisbeth ang nagpupok. Ay, kaasiman. Isungat ta? Inagasat a babae? Nabartag kay tayo, Lisbeth. Ngam, umininom ka man gaya man? Ya, mga turog, honesto. Isungagin nino makiniarak. Baka mo ditano niya ti mapasamag kanyak. Tangayawan mangipatpatay kanyak. Saan kang kumakaya takasarita? Diyak ka mo na makagurawan ng mabainakan ka. Masako la mamom da ito'y. Kaya't ko maitanong kani Adelfa. Anya day, Jay? Kakurkura ka makita ni Adelfa. Diyak kaya ta makita yung opisina enton bigat. Imagapkan ko na. Lisbeth. Day talaan, timagapkan ka. Honesto. Lisbeth. Hello? Oh, inidap ng cellphone na. Nariwat pa ilang, Adelfa. Saan ka nasama ta nakaturog? Nakalablabagan dagiti matam. Diyak nakaturog na saya at amang. Nabati-batakpay. Natagtagainap ko din ang pasama kiti ate. Ay, tagtagainap na day. Hanggang ka sa nun ay tapak na kanilisbet iti ate, di ka pa'y katnalmas. Saan mat nga tanga ipalubos ni Honesto, amang? Ni mamang ti malagip ko. Ay, masyanakin ka po. Problemam ni Lisbeth. Problemam ba ni mamang mo? Hanggang panawanan, namamuan na di amin. Wan amang, manghalak langit tinapinta sa gundaway. Saan ka magdanag? Tulungan ka, makisarita kan kwa na. Karbengam tagragsak. Sana rumbang ngay sot ito bang? Agparparik na kanyak. Nadoktalan nun ni Lisbeth ti relasyon da Adelfa kan Honesto. Ang mga nusandang amo nga adda kami ni Di Ilocos inton madamdama. Makigtot dalangan. Masapol apakaamok ni Honesto. Awagag. Adday ta. Agre-ringan ti cellphone na. Ano yung bagabigat mo, Benji? Nasapa ka man ng imawag. Adadamagag king ka, Honesto. Naaman ka din ni Lisbeth ti relasyon nyo kini Adelfa. Wen? Amunan. Dayta ti atap ko. Iso nga inyawag ni Mang Jack kini Sir Amir. Ang nagsangsangit ni Lisbeth. Ang nagpupok iti kwarto na. Dayto'y pa iti masapol ang maamwam. Inton madamdama. Adda kami dita Ilocos. Naawaga kong ti piloto, sir. Alas 6, nakasagana ka nun. Sa sinapak tinagdigos. Ala, agkapitalatan. Igayton probinsya ti panganantra. Nagsapa kayo lakit nga mina. Kaslag dardaras kayo. Saan ka makibiyang, Margot? Lumabalin la kuma. Rabi pa lang adda kami ni probinsya. Ang mga nadamot ng dakas ang napasama kita na ko. Kasla nakadakdakal ti problema ti anak mo, Amir. San mo amarik na ti marikrik na, tadi mo napadasan ti nagbalin nga ina. Sige, Amir. Pasakitan naklaan. Awan panawin ko, ang magsinopyat ken ka. Saan mo pagsakitan ti olok? Ne, sir, saan nyo ka din nga inuman ti kapeyo? Napukaw ang tiganas ko. Panhawak langan ni Margot. Ang mga nujak makapagtipal katan niya pa iti maaramid ko kinikwana. No apeng amin ang jak pa rin tapwak iti helikopter.
May turnak apatayin ni Amir. Malagip ko lang nga rin tinapasamag kini Russell iti. Oh, anya timulmulagatam, Benji. Awan, madam. Nalpasa kon. Uray si ka, kaya't nakaliklikan. Agpapada kayo aming. Adelfa, nagsaro nung imawag kanyak ni Sir Amir kan Lisbeth. Imawag ni Mang Jack Idikalman. No kasta, amunan? Nadlaw ko ang makapungtot ni Sir Amir. Sana sang imbaga ni Mang Jack. Noan niya tinapasama kiti yati idi. Anya? Panagkunak, or-orayan ni Lisbeth ay ni Sir Amir. Nasapa nga imawag ni Benji kanyak. Ang mga no iti dahi iti agundaway. Kat nakarubat dan, agturong dan ito Ilocos. Honesto, kasano na ito yan? Saan ta makaliklik, Adelfa? Nagado ang masapula sang wanta. Ni Mamang Pay. Kat may sapay aparikot, saan nakaakayat ang makita ni Lisbeth? Kagurguran na ka. Anya? Saan tan ngagkadwa iti may sang opisina? Panagkunak, agsubli ka iti opisina yu kan Emily. Nag-automatic sleep ti monitor ti computer. Kasta ti kinabayag kon ngagmulmulang lang. Kagurguran ako ni Lisbeth. Diyak mag-uwitan ti panagarubos dagiti luwag. Naimbag ta na iranasan asimrak ni Manang Emily. Lisbeth, diyak kaya tagaguran hak. Diyak kaya ta masakitan ka. Numabalin la ko mga awan ti masakitan ka data. Ni Madam Margot, apay nga tangay nawagan nak. Hello, Madam? Adelfa, nakasagana ka kadin? Itian niya, saan kayo amawatan? Agin ko kung nakapailaan. Tsak maawatan no apay akaguradag. Kasila mapugtwa no anya ti problema ni Lisbeth, Adelfa. Sika tinalimad ang nobya ni Honesto niya. Anya? Saan ka makasao? Tapod no ti kunak saan ka di? Agsagana ka. Addan itidalan ni Amir. Kat sika ti rumpon a pagpupungtutan na. Pinutat nanti saritaan mi. At lang haro ta mariribukan hak. Kasano asangwak ni Sir Amir. Ay, mabali na daygayan ti helicopter ti amo na Adelfa. Amir Ramiro Rodriguez. Masya na kiti apo ko. Gabutam mo kamis mo ngay nana tilapad di panagragsak na. Manipod tubing. Gumaw-gawawan di pamatag. Naging kadimtang ni Honesto di biyak na. Ay, sapay ko matungpal ni Honesto dagiti karina kaniyak. Asan nanto abay-bay ang tabo ko. Tanwa ramidan na dita. Uray lakaya kaun. Ang mga numbadisnog ko. Itay pa'y ngagtuk-tuk-tuk kiti kwarto ni Lisbeth. Nakaululi makiti unag. Andan samot ng dakas anapasamak ti anak ko. Sir, adagay Master King iggaman ni Mang Teban. Sige, lukatamon ti kwarto na. Ang mga no damot ng dakas anapasamak ni Kwana. Sir,
Agkay wala dagiti butik ang baso iti lamisaan. At dapat dagiti nabubuong abaso. Elizabeth, dara-dara, takyag kan rupa na. Kunak to, paikit nga dadagas, napasamakin ko, ana. Elizabeth, anak ko. Adda poot ni Lisbeth, sir. Agam, sugat na. Ano na ito, napasama kita, anak ko. Isukade kayat na nga agawin ak diti probinsya. Tapanggap na dangran ti bagina. Sir, ti akin kan nawan lada kulap na ti adda sugat na. Nadaraan lang at atirupa na. Itaray ti ospital. Ang mga no pinagpatangkanan na pinagpatan ti buong tibote. Kat ang mga no naunag ti sugat ti dakulap na. Ala, pag tinulungan tanga ti bayan. Honesto! Hayayatan nga hunay. Nakakidam ni Lisbeth nga glolo ah. Iha! Nakakidumlat ta, sir. Nung ata, sakro eklangan ni Lisbeth. Sige, ipandan iti ospital. Diyak namnama nakastoy ti masang patak apasamak iti panagawit ta. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Apay pinayabanak dito opisina yo kini Lisbeth, honesto. Ang mga nukalata dumtang kat pangatanat. Panag ko na ka, Delpha. Sana sumrag itang aldaw. Umininom idinawagan na kidirabi. Uno, ni Sir Amir di kalata dumtang. Anya? Ita inawagan nak ni Madam Margot. Nakapanaw ka nun da Sir Amir. Iti da ito nga oras, nakagtang da siguro dito yung probinsya. Ne, umawawag ni Benji. Ang dalakit ibagana. Hello, Benji. Nakadaanon kami dito Ilocos. Ngumanda kami dito ospital, honesto. Taapay. Sino tin-ospital? Itaitimtang kami iti mansyon. Isumat lagay masan ang maluktan ti kwarto ni Lisbeth. Nakita mi ang nakadasay. Dara-dara ti rupa kanda kulap na. Kaya't masawan, Benji. Ginandak ni Lisbeth akit tilang tibukod na biyag? Diyos ko! Saan? Saan arong bang amatay ni Lisbeth? Saan ka na makastrag ni Dang? Taada na patag-apapanan na. Masakit ka numat nila, Lane. Ay, abos na. Masadsadutak. Puisi taklaunay ka ni Amir. Nasaysaya at nga agpaiso asukunin nak, Dominic. Ibatik ti kotsik ditoy. Saan kanto na dumsag iti kotsem? Ta mga no malasin da ka dagiti gwardya. Oh, sige nga Rodan. Bye. Makaamon ni Amir. Aramidin na amin ti kayat na. Agpapas kami ken ni Dominic. Naimbaglangan, ta saan naunag ti sugat iti nakulap ni Lisbeth. Uray mayroar matla dagos iti ospital. Ang awan mo't puot na, sir. Nakaturog na dayta. Lumakaring lakit din ton malam rumorta yon. Marik nakurlayan tibsin ko. Panawan talatan ni Lisbeth. Awagak ni Teban, tabaunan na ti katulong dito ospital. Sige, sir. Uray, tandamot lugan ni Teban. Itulnog nan ti katulong dito eh. Inton malpas tamangan, mapantay iti opisina. Sige, sir. Awanan gundaway ko mang balag ni Honesto. Kaslaamon ni Sir Amir nga addan nobya na. Pinayaban ka dito private office ko. Ta nasaysaya at adito eh, ti pagsaritaan ta Honesto. Labanno ka nagbiyahe. Ta kasano, ospital ti nagdiret salme ka ni Benji. Kumusta ni Lisbeth, sir? Nasugat lang ti dakulap na. Mabalin, ngerwar konton inton malam. Kumusta ti kumpanya? Nasayat mat, sir. Awan problema. Amok akabailam ngay matunan. Awan unay panawan ko ang magisarita kin ka. Adan to sa bali akong daway. Apan nagsangot na iti usto. Masapol nga una agpay nga si kasuan ti anak ko. Sige, sir. At daak matla ta diti opisina.
No da problema di pabrika. Sikapay lang ti makamo. Uray addaak dito probinsya. Jak pa'y masango ti makisarita kada Architect del Rosario kan Mr. Garcia. Awan ni Mr. Garcia, sir. Nagtur da kan mari ti uja Singapore. Talaga da di alakay. Sige, da di lang. Pag ginanakwit, sa agsubli i hospital. Ay, nakaturog at kaya. Ay, masapol ng subli ako ng hospital. Ang mga nun nakariingan ti anak ko. Liklikak pala nga kasarita ni Onesto. Aging gajak makasarita ang imbag ni Lisbeth. Kung kaya, Jack pa'y nakita ni Jack. May sapay na dyan. Babae mat kas asikaswan na. Amok nga damo na. May papan, iti problema ti anak ko. Ang nasaya-saya no ti mismo nga anak ko ti makasarita. Naira na nga dakit ti opisina may kinimanang Emily. Itay dimtang ni Sir Amir Onesto. Saan na ka di dinamag? Saan na ka nalagip? Kaslali ni Klika na ti panagsarita may itinapaot. Amo na kadwa na ta ni Lisbeth ang nagpiknik iti yate. Adalakit ti panagatap na. Nasirip ni Sir Amir, Adelfa. Saan ta masikapan? Natanang lang amin. Jaklam mo no anya ti aramidin na intun mapanagnagan na ti atap na. Onesto. Agtalag ka kanyak. Ura ni Sir Amir ti mismo akalaban ta. Kat saan tangam mo no anya ti aramidin na. Ilaban ko ti ayang-ayak ta. Talagang ayatan na ka ni Lisbeth. Nasakitan launay. Agasam na iturad no adangrat ti bagina. Masapol na awatin na asika ti ay-ayatek. Na ikari asaan na kaparakan kwa na. Babae ak. Mariknak ti saam pamarikrik na ni Lisbeth. Anya ti kayat mo asawen? Isadang ta na pagsaritaan na itaabanag dito opisina. Ituloy tan tek trabaho. Sige, Adelfa. Nuday tati ko nang. Amok ang nakakidem ka lang, iha. Kasarita na ko ma. Anya ka ti problema. Dad, kinayat yung matlagay ang ti umay titoy. Nandiyak pa yung pangtanga dadakas nga ramida kiti bakik. Di kay pa imay. Naka-schedule nga ita ti panagawid ko dito, oy. Anya talaga tinapasamak. Dad, kayat kong ti rumuar dito yung hospital. Ang tatayo ko man iti mansion, no saan ka nakatulog. Nasa papay, Dad. Anay ko. Apay, nasakit pa lang ti sugat mo. Awan na nyaman na da ito eh. Kabalag. Malaksi iti katulong tinimang teban. Kaya't ko adwa tayo lang iti mansyon. Pagawidin niyo pa'y lang ni Manong Benji. No dahi tati kayat mo. Matungpal. Matlaw ko sa nakayat ni bagat ti anak ko ti problema na. Diyan mo, no niya tagtartara iti utak na. Naimbag amalamyo, Ama Dinong. Kumusta kayo? Nay. Ay kataraglan ta abin day. Si kamot kayam. Kasangsangpet mila ang ni Sir Amir itay bigat. Kalpasan na itulnog ko idakin ni Lisbeth iti mansyon, manipod iti ospital, ket pinalubusan nak ni Sir Amir ang nagawid. Ay, asino ayat na ospital? Ni Lisbeth, Ama. Nadatnan mi ngamin ang nakadasa iti kwarto na. Basit lang ti sugat na iti dakulap na. Rimuaran itay laeng. Ay, kud nasaya ta nagawid ka marantap no maili mo ni nanang mo. Biglaan da ito yung panagawid mi, Ama. Diya ka mo. No kasano ti kabayag mi ditoy. Nakasagpag ang matlaangan dito'y mansyon. Di pa'y imawag ni Amir kanyang. Imiyanak la ko mga rudan iti balay ni Dominic. Aguray ka man tawagag.
Agaluwad ka kanya, Amir. Adita. Agriringan ti cellphone na. Margot! Anya ka kadi, Amir. Di na kun malagip nga awagan. Kasla sa anak nga kabilangan nga asawam. Talagamat, asan kang asawa? Agkabalay talaan. Oh, nasakit ka magsasao. Manipot nagtindata. Di ka man laglailo kanyak. Nagdakal ti problema sinang patak di ti probinsya tap na mom. Kaya't nakapagpupungtutan. No di maammo ti makisarita iti nasayar. Ito paglagan ti cellphone ko. Talagang inidip na ti cellphone na. Makaamo ka, Amir. No di mo kaya ti mabiyangan. Makaamo ti pagtungpalan ta. Rabin, kaya pa lang dararamidem dito sa Delfa. Amang, liniklikan ka no ni Sir Amir ti panagsarita dakin ni Onesto iti napaot. Mabalin nga muna ti problema. Aglalo ta pinanggap kami Lisbeth, tagbaka matay. Diyak amo na niya talaga tinapasama. Ngam amoyo, Amang. Ha? Masaksakitan at launay. Naragsakak kumata siya tinayat ni Onesto. Ngam, kasladyak ka ba ilan nga dapada ka babae nga agsagsagaba. Saan ba't nga ro damabalay na dua ti ayatin ni Onesto na may sa ti puso na. Kaya't mo nga ro ngawan ti ayatin na. Saan ka kade ang masaktan? Agpada kami ang masakitan kin Lisbeth, Amang. Iso ang nagrigat. Ay, adula amin na pampanunutan. Sumrak ka din iti kwartam, tamaturugan. Sana dahi ta ti pagpuyatam. Naapgas pa lang ti sukat iti ulam ko. Marikrik nagtatati sa dito'y pusok. Dito'y lakit din nga Adelfa tiga puna agsangitak. Saan? Tsak maklon. Apaya sana siya ti ayatan ni Onesto. Kaya't ko akasarita ida. Kaya't kong amuan. Nakasanot ka payagan ti panang lukluh ko na kanyak. Kagkurak ni Onesto. Tapi nang namnaman ak. Ti amok. Katayayatin nak. Katnimat Adelfa. Nagpampambarang kanyak. Sakpay. Ti pagaramitan day ti kastoy. Oh, son ko maklon. Diyak mo. No kasano nga'y bagak ka ni Daddy ti amin. Kaputaan mo. Nga na sinagtirik na anak ni Adelfa. Diyak mo. No kasano ti aramid. Apay, kastoy. Nakasangpet ang nasayaan ni Adelfa di Kalman, Victoria. Isungawan ti rumbang nga pagdanagam. Nasayaan to kasta. Huwag gayam. San ka kadibay ang makadesisyon ng bakasyon? Pagsaritaan min tupay kadamanang matiliin. Ha? Napigsa ti negosyo binukas to ang Paskwa. Ipagpagana ba't kiti, ang mabalin ko lang at ang bakasyon, no kayat ko. Ay, mayat mo't gayam. Ay, mailiw kami ka na dilpakin ka. Diyak pa lang may pasigurado dahil tatang. Baliwag tumadan ti umawag. Alakastan, bye. Ay, masapol ngag desisyon. Sa narumbang, ngay tantan na bay lang. Amang,
Awan sa bali ang makatulong kang ka, Adelfa. No saan na mismo ani mamang mo. Makatulong nga ta talaga, amang. Wano, mainayon nga agbalin a parikot ko. At titigatas mo, iha. Kumusta ti marikrik nam? Saan unay nanautot ti dakulap ko, Dad? Sumrek ako na di opisina. Sigurado ka kadi, kabaalamon? Kabaila akong ti makisango kada Adelfa kan Onesto. Oh, anya talaga tinapasamak. Iti panagpipiknik yu iti yate iti. Maamuan yan to, Dad. Kaya't ko, iji private room yu ti pagsaritaan tayo. Apay nga dyan. Awisen talagang edad iti mansyon. Awan ti masapol rambakan tayo, Dad. Ibagak kada kayo ti agpaiso. Ang tuwa-tuwa kada kayo. No anya at talaga tirik nayo kani Adelfa. Mabit lang, Onesto. Ag nervyusak. Anya nga taa talaga ti pampanunutan ni Lisbeth. Angam agruoryan da Sir Amir kan Lisbeth iti uneg. Numabalin na ko mga agsarda nga agpitik ti puso kiti dayto agundaway. Delfa, Onesto, dumanon kayo. Umay ka na, Delfa. Nakatadtadam ti panangkita ni Lisbeth kanyak. Tumraman na kiti Luana. Lisbeth, apay ang manartaraigid na kiti Luam. Dad, kaya't ko aliklikan na iti agundaway. Kadya kaya't nga ramidan da ito eh. Nga masapal! Adelfa? Lisbeth! Apay ang tinumpam na, Delfa? Anday ko! Napanahasin ako lap ko. Nakut-ut-ut pa iti sa mamarikrik na kiti puso ko. Dad! Apay nga dada, kanunungan yun ni Adelfa ng tisyak ka na kiyo. Sino talaga ni Adelfa iti biyagyo? Tiha, saan ka maawatan? Anya ti saan niyo amawatan? Uray ka ano man? Talaga saan na ka mawatan nga anak yo? Takno'y bagang ka na kayo. Pagsilsilusak ni Adelfa. Pagsilsilusak mawatan niyo! Lisbeth, akin ka. Diyak kaya't kang parangak, anak kapimpiman iti imatang niyo kini Adelfa, Onesto. Iso apanawan na ko! Adelfa, Onesto, pabalin yung tirumuar. Dua kami lang ka ni Lisbeth ngagsarita. Kagur-gura kayo! Saan kayo na kaya na makita? Mapan ka pa lang iti project site, Onesto. Kasi ka, Adelfa, agawid kan. Sir, tolak ka di Adelfa! Manipot iti dito ng altaw! Saan kan ng empleyado iti dito ang kumpanya? Sige, sir. Mapana ka roten. Adelfa. Korang pa dita, Adelfa. Kaya't kung ang karadap ka iti Riga! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Itadad, nalawagan ti amin ka na kayo. Nung apay a pinanggap ko nga itapwak ni Adelfa iti tao. Oray, saan mo rin ibok sila niya? Agselselos ka kanya Adelfa. Gapo, tanadoktalam, nga agayan ayad da kan Onesto. Saan agagaangay a panagselos, Dad? Masakit anak launay. Apay ani Adelfa pay. Kasaritak niya Onesto. Takdoan niya apay laan. Diyak kaya tiyag parang nagkakaasi, Daddy. Kat basol yun na ito'y. Basol ko. Wendan, no saan na ko mapinilit nga agnahan dito Ilocos at tulungag ni Onesto ang magibaton iti kompanya. Saan ko kumaan na surusuro nga inayat ni Onesto at amok kot ay ayatin lakmat.
Dandanitan makadano ni Jubalayo, Adelfa. Angam di ka pala nagtimag. Tumtumram pa lang nagitiluwam. Mabutang kakadikini ang mga makakita nga agsang sangitan. Saan na ka mabutang? Gaputan na kasagana ka mangilaban iti ayan-ayat na. Pinaybayan na kumanatan. Agpadatan na napukawan iti trabaho. Awan umdas arason. Tapno ikatanda ta iti trabaho. Kasano pa'y ang makapagtrabaho ak anasayaan nung kagurguran ako ni Lisbeth. Nung pa'y nasurusuro kang hayatan. Anya ti kayat mo asawan? Kunak numananam kong tiragsak iti nadatang mo iti biyag ko, honesto. Sika tinakarik na iti ragsak kan napod nung ayat. Ngamatata nariribo ti biyag ko. Nagyaman na, pinagam tiyawis ko. Punukid daw ko. Saan ka madanagan? Manipod dimteng kami kan Lisbeth di mansion. Saan pa'y arimuar iti kwarto na. Pinaydanon ko iti katulong ti karin na iti kwarto na. Kaslatok-toko din nak ni Sir Amir. Honesto. Nalabit nga da pamalpalat-patam. No apay akayat ka akasarita. Anda ti kunak idikan ka. Ngayon, sinalungasing na. Kita timbunga ti panagayan ayat siyo kan ni Adelfa. Sir, saan ang malapdan ti puso ng agayan? Anya ti kayat mo asawan? Dakkel ariribok tinaparnoy. Naimbag ta na ilimod tayo pala karagit empleyado ti problema. Nakababain ko ma. Dumungaga kiti anyaman ng ibagayo, sir. Ni Lisbeth, ti biktima. Patpat gek ti kakaisunang anak ko. Awan sa bali at tarigagayak no saan at ipagragsakan na. No dakkel ang nagbasulak. Gapoy tayan ayat mi kini Adelfa. Si tatalugo da kiti anyaman na panggandang iyo. Karkaritin na kali, ha? Sino ti pagkarkarit mo? Nila kay Sigmundo? Anya, ti pagtultulagan niyo? Awan pagtultulagan mi, sir. Napudno akiti trabaho kada kayo. Baknang, ken naturayak. Nalapit at dakas ti panagkita dagiti makaamamo kanya. Ngem adda posok. Asideg ti posok kanya Adelfa. Masyanak amang ikat ken kuana. Agyamanak, sir. Ibagakin ka, ha? Sika ti akimbasol iti amin. Ngem saan pa'y ba't naladaw ti amin? Agpanunot ka, anaimbag. Nakita tiyo uli ni Manang Honesto iti roof deck. Tsak maulpot ti bagig. Numapalin ako mga rakupag. Yung masakitan kaputasan na siya tagtagi ko iti puso na. Anyat ka po na nga awakan na ni Tita Margot. Kaya't nang sa ngayon sa pagpupungtutak. Hello? Anya ti bagam? Awan as-asin ti panakisaritang kanyak. Dayta! Tita Margot! Oh, dinayaw kan. Saan nakpay nga inawagan ni Amir? Kumusta ni Daddy? Ne! Apay asyak ti awagam? Ni Daddy ti awagam? Saan ka ta siyak? Wano? Adda sa bali at panggap mo na apay nga inawagan nak. Awan bibiyang mo kanyak. Ha! Buwisit nga syuman kanyak. May sapay ang makapabwisit iti biyak ko. Itayak pa ang nakasangpet. Ngamjak pa makaturog. Pampanunutot dagiti imbaga kanyak ni Sir Amir. Pagduaduan na gayam ti kinapudnokin ko na. Kitatapan na pagkarkarit ko ni Mr. De Los Reyes. Anya ti kahit na mapasamak. Lipatak ni Adelfa. Kat ibaw ingkutritnak ni Lisbeth. Jak kayat ama sakitan ni Adelfa. Gaputa ay ayat ag unay. Ngam no makipin natang kanak. Amangan no ni Adelfa ti agikaro.
Nilaang mamang na ti pampanunutek. Kagura naklakit din maaman na. Ti inayat mi. Ken ti agdama mapaspasamak kada kami kan Adelfa. Jak napakadaan ti panangtong pa ni Lisbeth ken ka, Adelfa. Jak kayat nga damadangran nga empleyado. Sir, Kinasaritak ni Honesto Idrabi, may papanin ti relasyon nyo. Namuakon, no anya talaga tinapasamak iti yate. anya ka ti kagarayaw kanyak, sir. Kagura naklawan ni Lisbeth. Saan na ko na kaya ta makita? Dahita tidakla problemak. Napatig kanyak ni Lisbeth. Kakaiso ng anak ko. Katawan sa bali at arigagayak no saan at ipagragsakan mo. Sir, Ngam na si dagmatirik na kan ka, Adelfa. Marik namot nga tatay ta. Anya ti aramidak. Napatig ti anak ko. Jak kayat ngagtultuloy ti pan nakapasakit na. Pinastos na kitin ni Lisbeth. Sa inidap na ti cellphone. Talagang sangawan plano ni Amir ang mga awag kanyak. Amukon ni Benji ti awagag. Nay ko, nagpanaasan. Napayasar sa ripitan agad. Nabayagbatan na naimbag ti urinary tract infection asakit ko. Sumrumanan. Adita, agriringan ti cellphone. Hello, madam? Talaga ajak mauray nga awagan nak ni Amir, Benji. Anya ka ti problema dita. Anya problema, madam? Kasladyak maawatan ti kayat yu asawan. May saka pa'y. Agin ko kuna ka pa'y laang. Anya ti problema ni Lisbeth. Lading itak, madam. Tiyak masungbatan dahit sa lutsod yu. Madam, agturungan ni Sir Amir dito ilugan. Apay, sa dino ti ayan nyo? Kwa, madam. Agsao ka! Imay kami dito balay da Adelfa. Imay na kinasarita. Anya ti kunam. Kayat yu kada kasarita, madam? Kayat ko nga iso ang mismo ti mangawag kanyak. Sige! Anya ti kaadda ni Amir iti balay da Adelfa. Bigbigat. Amang ano imian pa'y kitin. Agalwat ay di ang babae kanyak. Amang ano mapilitan nga agawit ay di probinsya. Ang kasano ang panawak ni Dominic. Ada amin kada kami nagundaway. Asino nga tati mabalin ko nga awagan kadagiti empleyado. Malagip ko na. Ang panahas na talaga. Kita, noon tapay nabati nga agas ko. Amok no niya ti pampanunutan ni Margot kalpasan na namuan na. Anapan ko kinasarita ni Adelfa. Iso pa may nayo na problema. Pasensya kay lakuman, sir. Jak nakapagulbot ka ni Madam Margot. Sakton, ti makamokin ko na. Hawagak to, hinton masangok. Anya pa'y, ti dinamag na. May panggap kin ni Lisbeth, sir. Kat, imbagak kin ko na. Ajak masungbatan day di sa lutsod na. nasaya at nukas ta. Saan mo ngay ramraman ti bagim? Driver na klaang, sir. Saan nga amo ni Sir Amir? Anapatag kanyak ni Adelfa. Kasmay sa agayo. Anya nga tati plano na itan. Ay, manipod simrak na Adelfa iti kwarto na. Kalpasan na nakapagsarita na. Tidagi Aramero Rodriguez. San ba yari mo ar?
Saan nga nasumra kiti trabaho na? Ay, piman kasi matiapo ko ka na pindas. Numamon ni Victoria na ito eh. Agungat lakid di. Amangan numapanunot na tiyag subli di Australia. At pilitan na nga isurot ni Adelfa. Kasano akpayan na mabati. Kasi kamat dinaw. Kabayata na saan pa lang ang makastrek ni Lisbeth. Siya pa lang tikadwam ang mga imaton iti kumpanya, honesto. Tung palag no nyaman ti kayat yu, sir. Ti may papan ka ni Adelfa. Napankon, kinasarita itay bigat. Kasken ka. Inikak iti gundaway nga agpanunot. Sir. Amok, ang mabuteng ka nga agsao. Di mo kaya nakontraan, tanyaman nga ibagak. Kaya't ko aliklikan tiriribok. Isa masapol nga agtalinain na palimad tiriribok a pinarnuay nyo kani Adelfa. No impangag na kumayde, awan na ito'y a problema. Tagsyuman kanyak. Talaga at tinakingkaan. Anyaman mo tanong di kayat na mapasamak. Tutupak man langan. Hoy, sika babae. Anyat problema mo kanyak, ha? Saan ka kumangagpungtot, Lisbeth? Awan may problema kan ka? Kaya't ka lang, antingayan. Anyat kinuna? Makipagritnak. Nagkasad ni Adelpa. Agayan ayat dagayam kini Honesto. Nakaamon mi ti data? Oh, apay nagpungtot ka. Nasakit ka di? Anak na ka ti milyonaryo abak ng Lisbeth. Napintas ni Adelpa. Ang naseksiksi ka. Nakamama ni Honesto. Pag nang kuman ni Honesto, mabalin nga dakurang kan ka. Ay ayatan na ni Adelpa. Banag asaan na kabailan nga ipaaykan ka. Naalas nga minto ugali. Adda ka na iti saok tong patungpan ka ni pungot-pungot kan. Idumudum ka iti marmal. Nasakit ka di amang ti kinapudno, ha? Saan na ka mabalin nga ayatan ni Honesto? Anya ti aramidan tayo diti project site? Imbelen ni Sir Amir kanyak. Asukunan ka iti balayo tapno dito'y kapailangan trabaho Adelpa. Ngam apay, anya ti aramidak dito'y? Tapno maliklikan ka no ti panagsarangyo kan ni Lisbeth. Saan kan nga agtrabaho iti opisina? Kinasarita na kano ni Architect del Rosario. Nga agpay ka a sekretaryana. Kun dagiti kadwa ng architect. Anya dayto yan anak tong palak. Ti pagyamanak, saan na ka nga inikat nga empleyado na? Amuna ti kalintagam. Ang mga numayakar kanton nga agtrabaho iti paktorya, inton malpas. Maliklikak nga tatisan may panagkita kini Lisbeth. Sabalin to na problema dayta Adelpa. Oh, kasaritak bit ni Architect del Rosario. Nga ison ti makamukin ka. Kalpasan na, agsubli ako niti opisina. Amangan no kasapulan nak ni Sir Amir. Nangagko, ti pa nakaibarsak ti cellphone ni Lisbeth. Kasla may imagine ko tilangan ni Lisbeth. No anya nga taladitan ti imbarsak na. Gunggunam Lisbeth. Amok amaamuan ni Amir daytoy. Ngem makamuditan no niya ti pagtungpalan mi. Saan ka mabutang? Adda ni Domini kapag kamanga. Apeng embawag ka. Uy, anda kiti private room dito opisina. Anya, nagpagunggan ni Lisbeth. Sige. Awagak ni Benji. Ta umay kami di taman siyan. Oo,
Anyaman nga tan, ti mapaspasama kiti anak ko. Basol ni Honesto na ito. Kunat to palang amin ide, ni Lisbeth aglaklak am ita. Sir, naitulnog ko ni Adelpa iti project site. Agtulong akong dita. Darasan Benji, masapol ang makadanon tani di man siya. Nagado na wara dito kwarto ni Lisbeth. Loon niya lalitan tinabuong. Tiyanak ko, nakadalupisak iti swelo ng lulo. Kuso-kuso tibok na. Dad! Ano ti mapaspasama ken ka? Diyak kayatin. Saan ko nakamalan? Kayat kundi matay. Saan? Di mo gamit na nakitalan tibiyag mo. Nakkalabasol na ita. Maagag, Dad. Inayat ko ni Honesto asan nakmat ngay ayaten. Imawag ni Tita Margot. Imbarsak kundi cellphone ko itinalaw sa pungtot ko. Nakayaman ti mangimagadad. At ada ka diya ni Adelfa ti may karing ayatan ni Honesto. Kapampanaw ni Sir Amir. Kaslag dardaras. Agmay sak lang dito opisina. Iso nalagip kang awagan. Sinukon nak ni Manong Benji. Intulod nak dito project site. Tapay. Binili ni Sir Amir at ituya kong nagtrabaho. Nagtulag na kanong kini-architect de Rosario. Diyak mo na maiparbang deta nga aramidan naking ka. Nukas tumatlaan. Agiddantan nga gikat nga empleyado da. Sigurado ka kaditi dayta? Ang mga no pagbabawyam to tibunga ti dinadarasudo sa pangandam mo. Maasyanak iti mapaspasamak mon. Agyaman na ka, ha? Ang pangaasim. Diyak kayat nga'y ayan na. Wana ni Manong Benji. Sigon ka na Sir Amir. Yakar na itong kanong agtrabaho iti pabrika yung malpas. Adel pa. Ngam ka sa nulangan ti kasasaad mo dita. Ada may sapas at pabrika na lupasan. Opisina siguro ti mga matunda ito eh. Dito yung mga opisina dagiti arkitek. Pasig alalaki ti kadwam dita. Saan? Ada talo babae ng arkitek. Kinapudno na. Asyak langit ha. Kapampanaw ni arkitek de Rosario. Nunam na makabalaam ti kasasaad mo dita. Agano saka. No bay, tsak pa'y nakasarita ni Sir Amir. Marik nakamaasyan kanya. Adel pa. Tanong nga ingaan nga awakan ni Amir. Kasta unay lakit hindi puntot na. Nagpulong lakit din ni Lisbeth kankwan. Ang niya nga tante mapaspasamak iti dayjay a babae. Sumbatak ni Amir tapno mamuag. Hello, Amir? Mailiw ka kadimatlaan kanyak? Milyones ti ginastos ko iti nagpuo namin ti negosyo. Tapno na pakakumikumam. Ngam apay ariribo kampay lang ni Lisbeth. Nasakitan ka di launay kadagiti imbagbaga? Katumadungat saan ka di? Ni Adelfa ti ayatan ni Honesto. Nakaamwa bitineta, ha? Oo, agpungtot ka? Sumbatam di salusod ko. Nakaamwap itineta ko lang. Makaamu ka amang doktal no asino ti nakaamuak ti amin. No anya ti ipaay mo apan no sa kankwana. Awan pipiyang ko. Gumong ko na ta saan na nasiraan tiniwat na. Kaya at asyak ti mga itulnog kang ka Adel pa. Tapno maalay ayan ti pungtot ni Sir Amir. Amo ka di dito ni Sir Amir? Saan? Ibagag tulatan asarong karak ni Nanang. Uray saan na kuman nga itulod? Ano, ada ka dinas kan ama-amuat? Awan Adel pa. Napatag ka agayam. Kahit ko nga adda kay tinatalgad a kasasaad. Nakasaganak amang supring ka ni Sir Amir. Gapulaan king ka. Agyaman na ka, Manong Benji. Oh, saan kang agsangit Adel pa? Sapay ko ma. Tasaan akas kanyak ni Honesto.
Anag balin at akrot. Anang ilaban kin ni mamang mo, iti ayan ayat ta idi. Ay, saan nga tanga dapay la panagayat ni Benjiking ka? Sungar aramidin na day taoy. May sa kanunangan nagayam ti pangibilbilangan ni Manong Benji kanya, kamang. Kat mamati akiti dayta. Ay, apoy. Oh, apa nagsanay kayo, amang? Nalagip ko ni Victoria. Numaamon na ti Kastoya sa Adam. Sa nalagid dia kaya ti Kastoya mapaspasamak ka. Amo, kamang. Babalawan na. No saan ako managbalin amaang. Saan ko maakastoy tinagtumpalag? Nakatrang ka lang aro din tiritaw. Apa asimrit kayo pa ilang diti kwarto, Dad? Masapol nga agsarita ta, iha. Pagawidin nyo ni Tita Margot diti probinsya. Tapungot-pungotag. Uno ilugan ko iti helikopter, tita. Pak ko iti kabampantayan. Di mo niya ito dahil nga gisyoman. At nakarbangan na ayang agbalin niya ina. No asino tinakamamuan na iti daychay. Kinasarita kong labindi kan Jack. Saan na kanupay nakasarita ni Margot? May salakit di ka nagiti empleyado, Dad. Hindi kayat ko amamuan. Napatigag ka di ka na kayo. Patpatkin ka unay. Saan nyo kayat nga agsagabak? Saan ka di, Dad? Araminan nyo nga ron ti pamuspusan tap nagragsakak. Nasaysaya at asika ti pangibagaak iti daytoy honesto. Makaammo kayon ton kini Adel pang agsarita. Saan ka nga maawatan? Jack mabalin ti agbayag. Mabalin ko nga ipambar kin ni Sir Amir asin narong karak ni Nanang. Nasaysaya at ti agsakbay. Saan ko maamaamuan da Lisbeth kin Sir Amir. Asyak tinaggapon daytoy. Anya dayta? Jack amo. No kasanoan na amuan ni Madam Margot ti relasyon nyo kin Adelpa. Kasta unay ti panagtagibasit na kin Lisbeth. No apay kanuan ni Adelpa ti ad-adda nga inayat mo. Ni Madam Margot talaga. Ad-addamat arubruban na tiriribo. May ni Binjije kasira itay rabi kat naamuak ng tulnog na ka. Isupay tinakaamuak tinapasamak kin ni Lisbeth. Anya tinapasamak kin ni Lisbeth? Nasangputan da ka no kin ni Sir Amir iti kwarto na. Akuso-kuso ti buok ni Lisbeth. Kan nagado ti na iwaraan na buong. Kaasimat. Talaga arinig na nalaunay asaan nga iso tinayat mo. Basol ni Madam Margot dayta, Adelfa. Kasta unay ka no, apan ang insulto na kini Lisbeth. Diyak amo no asino tinakaamuan na. Asino nga ta tinakaamuan na? Saan nakpaymat ngayon nawagan ni Madam Margot? Panagkunak, may isa ka dagiti empleyado. Saan tayo nga amo no anya ti pampanunutan ni Sir Amir? Saan nakpay nga min na kinasarita? Honesto. Saan na nagsubli iti opisina idi pimanaw idi kalman? Saan na siguro ang mapanawan ni Lisbeth? Itay palaya nakasukat ka. Ngam di ka matlagkirinan. Di nakapailang amin ninuray ni Unistaw. Kuna na nga itulod na. Ngam nagkadkada. Nagdwa-dwa ka ka di. Nusumbrek ka di ka barbaro at trabaho. Awan ti kaganay kaya, kamang. Saan aga po ta masadutak iti baro at trabaho? Ni Lisbeth ti pampanunutag. May panggap ka di. Iti na istorya ni Benji kanunistaw. Napasama ka ni Lisbeth. Kasta ka di. Amang. Masya naglaunay ki ni Lisbeth. No nasapsapal ako mga minarik na ni Lisbeth ngay ayatan na ni Honesto. Awan ko maday ito ang problema. Ket, sika ko mati masaksakitan, ita kasta. Jakmat narik na dagos di panagayat ko kini Honesto. Ininot anak nagtiriknakan ko na. Taim pakita ni Honesto ti ayat at jak narik na kini mamang.
Kung naglagad din na yung parigna na yung pakita na lagayam. Da kayo, tinaikari ka nun isto, ngagpinatay. At dadagiti nakita na nga awan kini Lisbeth. Nakita kita ni Benji ang nakatangad di batog ti kwartok. Matiktikan nga tan, nagururay kanya. Oh, yak amo taramidag. Amok noan niya ti kayat ni Lisbeth sa mapasamak. Talaga, ngay ayatin na uray ni Honesto. Kayat na, ama tagikwat ti ayat na. Iti uray anya pamuspusam. Ang pampanunutak mo, kinababae na. Uray siya, baknang kan naturayak. Ang may sabana gamang lap-lapod kanyak. Kat daytoy ita ti ada pakariribok ha. Awagan nak ni Madam Margot. Anya nga dati pagana kanyak? Hello? Kablaawan ka, Adelpa. Huh? Agasem, tas ikati kinayat ni Honesto. Hindi pa ilaan agad atapag. Agyaman kan ka. Apay nga agyaman kayo kanyak, Madam? Nagselosan ka idi, Adelpa. Sa baliti nang ipapanak iti kinadagkat ni Amir kan ka. Ada dili kadesak, Madam. Diyak kaya ti agagaw iti asawa, iti akin asawa. Kasla amak ni Sir Amir. No may nga ama ti pangibilangam kan kuana. Kasla kabsat mo ni Lisbeth. Kabaalam ka di na ipadawat ni Honesto? Ha? Kuha. Di mo namnamaan day taas sa ludsod ko, anya. Aywan kaya. Kumusta ni Lisbeth? Diyak ka mo. Ura ni Sir Amir kat jakon makasarsarita. Tanya kar nakagtrabaho dito project site. Taman lagi na makasarita ka, Honesto. Anya nga tati ibagana kanya. Nakapimpintas ti planok. Kastaon ay tiragsak ko, iti manugot ni Lisbeth. Ama kitinulong ken ka amang tarawid-wid iti kompanya. Ken ituloy na ti agtrabaho. Diyak mo. Nga nagayam sa bali abanag, amang parparagsakken ka. Sir. Ado tinagbaliwan ti anak ko. Ken kabalan na pa'y tagbaliw. Sapay ko ma, ta sana sikat imang dadal ka nagiti plano. Sir. Apay saan ka makasao? Masirip ka? Uray saan kong ibuksilan, amok, amaawatam ti kayat ko asawan. Saan nga iti dayto agundaway? Asong batan kayo, may panggap iti dayto abanag. Panunutak pa ilang ti trabaho. Banag, apang dayawakin ka. Uray at na naparnuay ariribok. Di mo binaybayan ti trabaho. Ngam ulitak. Ado pa'y ti pagbaliwan ni Lisbeth. Kasaritak to anay bag. Uwan gayam, sir. Anya ka di ti plano ni Lisbeth? Saan ko nga mo? Saan ko pa yan nakasarita anay bag? Kapilitan ngagbayagak di ti probinsya. Sige, Honesto. Sarong karak ni Adelfa, Egypt project site. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga ajak mauray nga awagan nak ni Amir. Kaslawanin ti bibiyang na kanyak. Makamon ni Amir. Sigurado ako. Ngagpayag iti probinsya. No may kanak iti panawan. Suruta ka. Gundawayat mi pailang ken ni Dominic. Ti amin agundaway. Kasla da kami paikit din ti agasawa. Kurang laangan nga agnaet iti mansyon. Uno, agnaeta iti balayta. Manipod iti pinayakar kang agtrabaho dito project site, itala nga makasarita ka. Kumusta ka, Adelfa? Nasayat mat, sir. Nanamay ti trabaho ditoy.
Pasaray bilinanak na arkitektil Rosario nga agorder ka dagiti kasapulan dagiti karpintero. Itawag kong tulatan no kwakat umay damatan i-deliver. Nalaglagan ti trabahom nito, saan ka di? Sir, agyaman naglaunay kada kayo. May papanitan niya. Inikandak pa lang iti gundaway ang makapagtrabaho kada kayo. Kadagiti negosyo yun, sir. Amok, noan niya ti kalintigam kas sa empleyado. Saan ka naranggas? Tapno, jak amot ti mga asi. Makasublikan to iti opisina, inton marisot ti saan nyo apa nagkinaawatan ken ni Lisbeth. May hagpaiso ni Sir Amir ditoy. Ngam saan ang nagbayag? Saan ka diyan nagsubli dita? Saan mat? Ang mga no dapay la sa bali ang pananda ni Benji. Ang mga no nagsubli dapay kit din iti mansyon. Adelpa, adda ka din baga ni Sir Amir kin ka? Adda, ano sa kanong pailang dito at trabaho aging kamalpas ti pabrika? Mabalin ang makasubliak ka no pay dita opisina no marisot mi ti parikot mikin ni Lisbeth. Agpadata nga iparparipirip na Adelpa. Yung saan adito'y cellphone na pagsaritaan na itaabanan. O sige, no day tati ko na honesto. Nasarita ko ni Honesto kas kalikagom mo, iha. Lupay, jak indiretso, masapol nga ibaw ingnan tirik na nakin ka. Amok amawatan na. Kasanon no sana akayat nga isina ni Adelfa? Apayasan kayo magkasungbat, Dad? Iha, timakkel ka iti syudad. Nga masapol nga daibati marespeto iti bagim. Saan mo ngay parangarang ka ni Honesto, akamatem launay. Awan sa balya na pati kanyak. No saan ati panagayat ni Honesto kanyak, Dad? Uray idildil ko pa iti bagikan ko, na. Anya? Uray pa'y panunutin ni Honesto nga awan delikadesak. Nunas ka na sulisugak ni Honesto, aramidan. Kaba alam nga aramidan dayta? Nakalimukan ti init. Nung nakaturong pailaan ti imatang mo, itimang liwang-liwang at taaw. Amom, nukit kita day siya ayate. Agkintayan kak. Kas na marikriknak man ang tinakaro agura ni Lisbeth kanyak. Kabalik na titi marikriknak. Butang kan panangasi. Ano mabalin ko mga isubli dagiti napasama kan. Katda kayo langan kagayan ayat kin ni Lisbeth. Saan mo kumang ulitan nga ibagapay data? Uray agayan ayat kamin kin ni Lisbeth kas pangarigan. Mautob ko asikatirumbang nga ayatak. At adama kagura ni Lisbeth no kas pagarigan takas na ti mapasama. No kas ano, pilyak ti umadayo kan ka, Honesto. Ti kayat ko apagsaritaan ta, Adelpa. Ti kayat ang mapasamak ni Sir Amir. Kayat nang aglinipat ta. Kat ibawing ko tiriknak ni Lisbeth. No day tati mapanunot mo anasayaan. Tap na agulima kan tibiyag tayo. Kabaalam ka di. Ama po kawak itibiyag mo, Adelpa. Nasakit. Ngamno dahi tatinas ka na ama pasama. Isakripisyo ti panagayat ko kan ka, Honesto. Saan abalin asyak ti agsagapa. Adelpa. Ad-adamanan nga ipatag ka iti dayta. Nadarisay ka nga agayat. Agduma kayo launay kini Lisbeth. Ni Lisbeth, managing bubukod. Tibukod na laang apagragsakan tinapatagkin ko na. Amo, kanasakit ang katidayta ngayong bagam. Nagaon itingiwat mo ng supiyatan tapusom. Saan gayam aparang-barang ni Ayat, amang? Naskan gayam maagsagaba ka. Kano kitawan ti kuntawan. Agsakripisyo ka. Kabalam ka di, ngaramidin dayta po. Tsaka mo, amang. Maburi-bura na. Kapot amarik na. Idaldal ni Sir Amir ni Honesto ken Lisbeth.
Naturay, dagiti baknang. Maramid dati kayat da. Mabalin katangan da amin. Nga masabalik man ti saritaan. Aging ka dita. Saan ka pa yan nakapanuno ta mangipudno ken mamang mo iti amin? Kasla sa anak pa nakasagana amang. Kahit ko pa abukudan ti amin. Ngam ka sa ron. No sabali ti pakamuan na. At adyanto na makagura kang kakan oray siya kagura na nga mana. Sige, amang. Mapana ko niti silet ko. Ikarigatak ti makaturog ang masapa. Saan ang mabalin abay-bay akti trabaho? Kadwan mo ta. Maturog ka. Dati madadal sa pintas mo. Napatigla unay ni Lisbeth kanya. Kaya't ko ngay paay amin na pagragsakan ti kakaiso ng anak ko. Ngamsanak nga manugot, asulisugan na ni Honesto. Malagip ko ni Adelfa. Baknangak, naturayak, ngam nakarik na iti asiken ko na. Asi nga talaeng na ito amarikrik na. Wano, adda sa bali, akay paparan na ito eh. Napintas ni Adelfa. Saan da nga ginadayo iti kinapintas ka ni Lisbeth? Nagasat ni Honesto. Dua ang napipintas sa babalasang ti agayat ken kuana. Ni Margot. Anyaman nga tanti bagana. Hello. Talaga saan na kon amalagip, Amir? Ano niya talaga ti plano? Ammom nga dadakala problema iti anak ko. Kanayon ang nakapupok iti kwarto na. Dayta, tinagbaliwan na, Amir. Lukas lang kanya ka nagsining tidapan na. Ang nga problema na. Talaga nga ayatan na unay ni Honesto. Nagkasan ni Adelfa. Saan mo nga awagan ni Lisbeth? Tap na ibagam lang na itakin ko na. Saan mo? Nga adda pasaktan, tirik na na. Talaga ati anak mo lang tan tinapatagkan ka. Pay-payan na kon. Ti problema ken ka. Saan ka ang makaawat? Tap naman pasan ti problema. Talaga ti solusyon na ita. Anya ti serbiti kinabaknang mo. Naturay ka? Wen, naturayak. Awan tijak kabalan nga aramidan. Alimbasa ka na ka. Ure niya ti aramidak. Tsak makaturog. Apay nga takas ti di marikriklak. Ang mga no at ilimlimat ni Adelfa parikot na. Stamat na ni Amang. Kat di day pagbakakan niya ka. Dahil tirikat na tatayo ak iti sidong ta. Di nga ta Leslie. Awagak tuman kit di inton pikat. Saan na po Noreta? Saan? Ay, ano na dyan na natagtagainap ko. Malagip ko lakit nga rod ni Valerie. Adanyam amo na kanyak abalasang nga anak mi ka no. Ngam tiamok kayat nakla nga kwartaan. Ada mo awag iti cellphone ko. Bigat gaya man. Ni Crystalline. Anya nga dati baga na kanyak. Ang dalakit di ibilin ni Mr. De Los Reyes. Nagkakalimduo sa nakaya. Nabasan ti pagananay ko. Naka-aircon pa ti kwartok. Andiyan na ti amarikrik-nak. Maragsakan ako ma. Na makasaritak ni Crystalline. Saan? Saan nakatakrot? Awan ti rumbeng apagbut nga. Naimbaga bigat yo, ama didong. Napan kayong samot nagwatwat? Ay, wen, tapno, sana maksayan ti kinatar ko, hamen. Ay, hangaw ko ka nila, natatar kalatang musyak. Ay, imyan ka man gaya mo ni Tibalaya. Kaslasan ka nakita di kalman. Rabi ni di makasangputak, ama. Uray ka no ti awag ni Sir Amir. Nanya nga oras asuko na kiti mansyon. Amumot nga dati na pasama kiti nagbautan da Adelfa kan Lisbeth kapag ni Honesto niya. Wan ama, saan ka di ana ibaga kada kayo ni Adelfa sinukon ko?
Tulnog ko iti mapatak dara pabrika. Abaro apagtrabahuan na. Ay, kasla nakapimpimanan ni Adelpa, iti na may anda. Kasla imbulang damatan nga wanan yaman na. Ama, kahit lang ata nga iliklik ni Sir Amir ti panagsubang dakin ni Adelpa ken ni Lisbeth. Amang ano sana makapagtupol ni Lisbeth. Ay, mabali na kastang agpaiso. Ay, una yan, ti biyag tinakurapay, ken biyag ti bagna nga ya. Malagip ko gayam ama. Saan nga iti panakibiyang? Amo ka din ni Lisbeth, ti parikot ni Adelpa? Saan ba ay? Aging kaita. Palimod pa lang ni Victoria ti relasyon da Adelpa ken Onesto. Ay, sige, panawan ka pa'y amin. Nadala na pan ko ginatang di tatsanggi ka. Sige. Mabutang nga ta ni Adelpa ken Nana Victoria. Ang addan iti umno nga edad ni Adelpa. Nasingpet ni Onesto. Anya nga tati aramidan na. Numaduktala na ti amin. Ken problema pa'y ni Lisbeth iti relasyon da. Ipata ka dinamag ken kada ti abanang iti kalmani ha. Awan ka di pa iti plano masumrek iti opisina? Sana pa nakasagana ang sumango ken ni Onesto dad. Nasakit tinakam ko ken kuana. Pinamnam naman ako ngay ayatan nakmat. Panagrig nak ide agnobyo kamin. Kunak man no ay ayat mo unay. Ken kayat mo alipaten nan niya Adelpa. Ta sikat ti pangibaw ingan na tirik na na. Saan ka kadi? Ama iliw ken kuana? Nasaysayat no saan kami palang agkita, Dad. Wan kayam, ni Adelpa. Inyakar ko iti project site. Sekretarya ni Architect Del Rosario. Anya? Apay saan nyo nga inikat? Saan ka kumagumurgura, iha? Kasimot ni Adelpa amaawanan iti trabaho. Awan bibiyang ko kan Dad. Oray pa'y agkaradap iti rigat. Hanggang iha. Dad, nagpamarangak lang ang nasayat kan kuana iti. Kaputadyak kayat apanonoten ni Onesto ana alas wano dakas ti ugalik. Kalpasan na. Sige, makamo kayo, Dad. Agtan na panunot ko nga ramitin. Kita ka matlaan nga Adelpa. Ito lang nagkalangan iti pagtrabahuam. Agyaman ak manong Benji. Nagkita kayo kano kan amang itay. Wan, da kayo kani Onesto ti nagsarsaritaan mi. Dagdagsan ti parikot mi kina Onesto. Tsaka muna niya ti pagtungpalan ti ayan-ayat mi. Adelpa, awagan nak ni Sir Amir. Ala, amang ano maamuan na kadwanak. Awan mo't nga tati dakas na. Amo na nga agkaruba ta. Kasaritak labiit. Ibagat tipod no. Amang noong tanak na agulbudak ken kuana. Manhipot na pipiktik kami kada Adelpa ken Onesto iti yate. Itaman lang na rumarak. Agburak man ang tindarak. Tiyak kumakayat nga ramidan ti kastoy. Nga masapong agsango kami kin Adelpa. Nga nagpayak mo ito ni Manong Benji. Inaklangan dano na ni Adelpa iti project site. Kat agsarita kami tinalapat. Lisbeth, tidimtang. Kunak lo nagsubli ni Architect Del Rosario. Saan ako nagpalpalikaw, Adelpa? Jak makapagbayag ang makisarita kan ka. Ang mga nasaan ang makapagtapal. Lisbeth, pangasim. Saan ka adang ran? Jak ibaba inti bagik itikas kan kalaan. Kayat ko ang makiwin ngaswas ka ni Onesto. Mano agatad ti kayat mo? Tapno'y pabusoy mon kanyak ni Onesto. Lisbeth. Agpada ta apapai. Mabalin na kumanga awan ti masakitan ka data. Anya ti kayat mo asawan ti dayta, Adelpa? Saan ang mabalin adwata nga ayatan ni Onesto? Saklaan ti rumbang nga ayatan na. Tsaka mo na niya ti bagakan ka. Tsaka kaya ta kagunanak. Tsaka kaya ta masakitan ka. Saan ko ang kasapulan ti panangaasim kanyak? Asino ka kumamanga asi kanyak? Lisbeth, diyak ko makayat nga ibalikas.
Ngamtsak kayat ang masakitan ka. Anya ti kayat mo asawa ni ti dayta Adelfa? Asika ti ay ayatan ni Onesto, ha? Kagurgura ka! Ang pagpakaasi aktan ka. Diyak kayat agurahan nak. Nalablabas pa nga may sa agayam ti pangibilbilhakan ka. No ibilang nakagayam, Adelfa. Makapagsakripisyo ka, saan ka di? Lading itak. Ngamtsak ka ba ilan nga sakripisyo ni Onesto? Ni Onesto tinakarik na ak itipudno a panagayan. Nariknak ka na ka na tidungo. Agin inayat kami na una. Anya ti kinunam! Inong pa. Sige! Ulitin pa nga ibalik ka sa Delfa. Ulitin pa! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sa mga tangarod na ito yan, kapampanaw ni Leslie kang nimawag ka no ni Victoria kang kuhana. Masansan nga may na makitkita ni Leslie tiya ay ni Onesto iya balay. Ay, dakdakas. No sa bali at tao di pa kamon na. Baglakit din na saya ni Leslie. Amo na tinapalabas na Dilfa ka namin. At masyan ni ti apo ko. Ay, kasaritak to ti apo ko. Nasay-saya at no agpudnulangan ni Adelfa. Payagas tati lang ang Benji. Langam ti madandanagan. Ada ka di problema? Sir, kauawag ni Mang Teban. Madama ka no ti panagpabunggan ni Lisbeth. Anya? Saan da ka no maanawa kin Nana Sabel? Oo. Anya nga tamarin na ito ay mapaspasama kiti anak ko. Rimor ka no ni Lisbeth. Sigun ka ni Manong Jack. Naggapuda ka no iti project site. Ah? Anya tinaramid ni Lisbeth iyay? Saan sa nga mo ni Manong Jack? Ngumitay nagsubli ka no ni Lisbeth iti lugan. Makapungtot launay. Pinanggap na kanupay nga agawan ti Manibela. Kasanon no na disgrasya da. Ala, umay ka Benji. Mapanday ti mansyon. Oh, nilakid di Adelfa. Ti ginagara na di project site. Ano ka ni manang di mapaspasamak ka? Kagurgurak na din, Adelfa! Asino ko ba? Tapno sana ka ba nalipatin ni Onesto? Sige, da kayo man din mag-imagadan! Agparbang ka kumaiha. Ay! Sana kasta di kayat ko mangagkada kayo! Saan kumarumbang nga rin naot mo ni Adelfa iti project site? Kababay! Anya! Iba-indag! Denggan na kumaiha. Abay, Dad! Nabagnan kayo! Awan ko man ti problema yung kanyag! Ngam awan magmipatpatid kanyag! Saan mo kumasawan dahi ta anak ko? Patpatgan ka! Oray ni Mami! Saan nakapatpatgan? Doon napatay ka kumagana kayo! Saan kayo kumanagsina? Kalbasan na! No kayat yo! No kaano pa yan nagayatak? Napayak pa'y! Nasakit lang ako na yung tinagam ko! Sana siyang tinayat ni Onesto! Ah! Mabalin nga iti daytoy nga gundaway, Adelfa. Nakadano nun ni Sir Amir iti mansyon. Diyak nang ngagno niya tinagsaritaan da kini Benji iti private room na. Onesto. Apay ngagsangsangit ka. Diyak na kaawag adagos kin ka. Taadaing kamakam kong ilpas. Imay ni Lisbeth dito project site. Tinumpa na. Sana nagustuhan din magkakanwa na. Kasla maawata kon. Noan niya tinagsubangan nyo. Kinunagkan ko na inay. Ano mabalin na kumakat. Awan masakitan kadakan eh. Mamiso ka no lang tirong bangayat di ka kabalan nga sakripisyo. Kasi ka lang tinakarik na tinapod no panagayaan. Adelfa. Kaya't nangagsakripisyo. Diyan kaya't ang masakitan ni Lisbeth. Kamsyak niya
kada masakit ang nulipatan ka. Si katay ayatak Adelpa. Saan nga munoan niya ti pampanunutan ni Sir Amir? Ni Sir Amir ti kang runaan akalaban ta. Ngam saan arumbang nga irok mata ti ayan ayat ta. Masaksakitan ang naunay, Onesto. Saan arumbang nga masakitan ka? Agpada kami ang babae kini Lisbeth. Nasakit para kanya kamarignak ti sa iti barukong na. Saan mo amawatan tayo talalaki ka? Saan mo ako naanday ta, Adelpa? Maasya na kini Lisbeth. Ngam agdumati asi kan ayat. Uli ba ka ni ti kwarto ni Lisbeth? Itay napan ko sinirip. Ta nakabing itirikap ti kwarto na. Nakakidam. Ngam tumartara igid no itilwana. Oh, mabalin ang nakaturugan. Masyadak ko na iti anak ko. Kaya't ko ngay paay amin na pagragsakan na. Kinasarita ko ni Onesto. Agraman ni Adelfa. Ngam, luapay anapan na rinaot ni Adelfa. Oh, ni Margot. Maliplipatak pa yan ngawagan. Kan mabaybay akon ti trabaho. Ni matlangan Lisbeth kas asikaswag. Saan? Hello. Kunak no saan nakakayat asong bata nami. Kumusta ka? Nasaya at mas. Oh, sigurado ka iti dayta? Kabaalan ni Onesto, may matunan ti kumpanya. Dayta, tinayawag ka ni Onesto. May pasnag na tayong trabaho. Uray nagdakkel ti problema na. Saan na mabali na baybayan ti kumpanya? Kat ni Lisbeth, kumusta mo tad? Imay ka din ng opisina? Saan mo, napakibiyangan na ita. Siya kon, ti makamoy ti anak ko. Ipamaysam langan ti negosyom. Pabainanak ka ni? No makisinong ba't kamanan kanyak? Hindi paglaangan ti cellphone. Kasano adi nga sakit tinakang ko? Saan na kay kabilangan? No day tatikayan mo. Awan pinyangan. Nene, sulakit nga rodon sinagidnip iti cellphone na. Anya ti kayat na asawan? Oh, sana siyak ti karkaritan na. Kasaritak ni Jack. Anda na patay, ngay bilin ko kenikwana. Pagpapainan na kiting. Makamok kami na umakon. Aramitak nga amin ti kayat ko. Dayjay matadang, di manin simrak. Makaamon nila rin itibuting. May samot dayjay nga agsusukot tinopyo na. Awagak man kit din ni Dominic. Mailiwak man ang kankwan. Saan pa arimor ni Sir Amir iti mansyon, Onesto? Pinayaban na itay kinimang teban ni Jack. Madaman sang agsarsarita da iti ropdek. Amom ka din niya tinapasama kitay. Nagpagunggan ka no ni Lisbeth. Nakangagak iti kanabtog iti kwarto na. Inawagak ni Adelpa, Benji. Tinungpa ka no ni Lisbeth. Anya? Talaga kadi asan na maawat ni Lisbeth? Ani Adel pati inayat mo? Onesto, mga no makadlaw ni Sir Amir. Sa anak to na makaawag kin ka. No ingatan na. Yaman at nagkalma ka matlagan, Lisbeth. Agsarita ta. Saan mo kumarumbang arinaot ni Adelpha iti project site? Diyak kaya't nababalawan dakdad. Kaya't yung kadi nga agwala akmanin. Saan narumbang aramidam day tayo ha? Kinasarita kong da Onesto ka na Adelpha. Masaksakit anak. Ipadlaw launay ni Onesto asa anak ngay ayaten. Apay asa anak man lasarong karan dito'y mansyon. Kaya't mo akasaritak manan ni Onesto? Saanan, Dad? Siya kung timaka mo kini Onesto. Masako lang maagaw ko kini Adelpha. Diyak kaya't nagbali na ka nakakaasi unay iti day siya babae. Kukwak to ti maudi ang katawanan.
Dispensarem la kumante panangtong pa ni Lisbeth ken ka Adelfa. Saan ko akanunungan tinaramid na? Naangaw tigasat, sir. No aping agpada kami ang mga ayat launay ka ni Onesto. Nagasat ka unay? No apay pala kami na ni Onesto. Malagip ko gayam. Ammo ka din ni mamang mo nga dan ka ayan-ayat mo? Kuha, sir. Saan ka diyan nabayagan nga agayan-ayat kayo? Idi sakbay nga ada nag-aapang empleyado ta do tinobya ni Silver nga empleyado ti kumpanya. Agayan ayat kayo gayaman kan Onesto. Hindi mat ko kini mamangatan kayan ayat ko. Na-stricto ka diken ka? Amo, kakaiso na nga anak ko ni Lisbeth. Awan sa bali at arigagayak no saan nati pagragsakan na. Kas kumamat ka ni mamang mo. Nagasat pa lang ni Lisbeth. Gapot apat-pat ganyo unay. Tsak pa'y nakita ni mamang mo. Kaya't kumatamam-am mo. Ha? Sapay ko ma, taddan tugon daway ama kapag-am-am mo kami. Nalaing ni Sir Amir, anang diplomasya kin ka Adelpa. Banag adayawag kin kwa na. Saan mo amadlaw nga agpungtot? Saan mo't kitdi anakaskas daaw? Gaputan na laing ang negosyante. Nakarit na kiti managputang. No apay dinamag na ni mamang. Uwan gayam, kumusta ni mamang mo? Tsak mo na makasarsarita. Kaya't ni mamang nagbakasyon. Adelpa, no agbakasyon ni mamang mo. Ipudnutan kin kwa na. Malagip mo dahi di na ibagakin ka ngagkasarta ko man. Tap na maminggan ni Lisbeth. Saan pa nagbaliw di pangadan ko, Onesto? Saan ati pa nagkasarta ti solusyon? Sika Adelpa. Sige, baliwan tantulangan ti agsarita. Papanantay nga roden, sir. Agawid tayo kadin ti mansyon. Uno agsubli tayo upay iji opisina. Agawid tayo iji mansyon. Ngem rumwarak mutla adagos. Agbatikan to. Tani Jack ti mangimaneho kanyak. Sige, sir. Bantaya man ang bag ni Lisbeth. No kayat na ti rumwar, pabusuyam. Ngem, pakamuan nak. Dahil nga rin ti aramidak, sir. Alala na patay kapag saritaan may ka ni Jack. Mailiw, nga galiwaksay na dyan. Awagak man kit din ni Mr. Garcia. No, adda may sagot na babae. So, Jack mo, no apayan na ibagak ka ni Andel Faray dyan. Jack pa'y ngamin nakita apulos ni mamang na. Ay, saan ko magustuhan dahi ta anamuak? Manipod kinaubing mao. Ni mamang mulang tinakaitured na nang tong pakeng ka. Gapoy ti pan nakinobyo medikan hamin. Ngam ti pa nang tong panilisbit king ka. Siya balin nasaridahan dahi ta. Amang, lipatin niyo kumanday ta. Diyak lang amin kahit agulbod. Iso ngayon baga kada kayo. Ay, saan na mabalin kanya kumaday ta? Nga puta na kurabay tayon. Irurumanda tayon. Nga manyang arod ngay. Ay wanggayam. Dinanon nak ni Leslie iji away. Inawagan ka no ni mamang map. Nimbagat na sana nagbulong ni Victoria. Kinapudno na nalagip ni Onesto ni mamang. Kaya't nangagpudno kami kan ko ana. Di may baga kadil paabok. Saan mo nga urayan nasa bali ti pakaman ni mamang mo. Agpudno kailangan. Awagak to ni mamang, amang. Kidawak nga agbakasyon. Nasaysaya at nga agsango kami iti panangipudnok iti amin. Iti lahangan panang tungpak ni Adelfa iti unag ti private room ni Daddy. Tinaudya pa nakakita ka ni Onesto. Italaang manan akayat ko akasarita. Mailiwak mat kankwanan. Masabol nga ramidag tayo ito eh. Lisbeth. Oh, mabutbutan kan sa Onesto.
Sa dino tayan mo? Madam haak ngagmanmanihoy tayo agring ti cellphone ko. At dakit dawag kan ka. Umay ka dito'y mansyon. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito'y laeng programa tayo, Iloko Love Stories.